Togo Info. Le Togo à votre portée. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, míaƒe todzinɔlawo, míede fiẽ na mia dome ame sia ame. Miawo zɔ va Radio Milayo ƒe yavalawo dzi. Egbe nye Yɔɖa ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke adrea gbe. Abe leke mienya be Yɔɖa sia Yɔɖa míewɔna mɔkpɔkpɔ ya be míaxɔ amekpekpe ɖeka yi míaɖe nu me kple so, so Togo, nu siwo katã dzɔdzɔ le Togo le dunagbɔgblɔ ƒe akpa dzi kpakple hadomegbenɔnɔ ƒe akpa dzia, míewɔna mɔnukpɔkpɔ ya be míaxɔ amekpekpe ɖeka míaƒo nuƒo kpakple ame ma ne wòaɖe nu me na mí. Ke egbea mɔnukpɔkpɔ su mía si be míaxɔ Aƒetɔ Nikodem Habia yi nye le Demokrat ƒe ŋgɔgbeda. Ke ye la nɔ mía ŋuti egbea le wɔna me. Aƒetɔ Nikodem Habia, míede gbe nɔ ye míelɔ̃ egbea be míaxɔ le míaƒe wɔna me. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, meka ɖe edzi be mia katã miele to dzi be yease míaƒe wɔna sia. Miawoe zɔ va Radio Milawe ƒe ayaʋalawo dzi. Ke mia ya miyɔ mi be Serge Kɔmla Duvɔn. Enye nye mia nufisi akpe ɖe mia ŋuti le wɔna me. Eye egbea enye ŋkeke tɔxɛ ne mía dome amesiame, Aƒetɔ Habia Nikodeme, anɔ mía ŋuti eye wòaɖe nu me na mí. Aƒetɔ Habia, wòe zɔ loo, wòe zɔ kakakaka. Akpe be lɔlɔ̃ va mía gbɔ le Radio Milawe be mía aɖe nuwo me. Akpe na wò kaka, wòe zɔ. Radio Milawe, Togoviwo be radio. Aƒetɔ Nikodem Habia, medi be mana mía todzinɔlawo nanya be ewòe nye Les Democrates ƒe ŋgɔgbeda. Egbea míesese be masɔmasɔ ɖewo le anyi nɔm le miaƒe ha me. Nyateƒe wònyea? Leke miaƒe ha fɔfɔ ɖo egbea? Míate ka ɖe edzi be nu ɖe sia ɖe le yiyi le hame nyuia alo masɔmasɔ ƒe nya sem míele ɖe? Nyateƒe wònyea? Míeɖe kuku, àte ŋu aɖe nu mɔ me na mía? Aƒetɔ Nikodem Habia. Yo, medo gbe na mi, nɔvinyewo. Medo gbe na miabe hadɔwɔtɔ ƒete, miawoe le dɔ dzi. Maɖo ŋu nɔ be miabe ha ele mili eye tukaɖa ɖeke meli o. Egɔme nyi be nu yi ko magblɔe nyi be ne mi le azɔli dzia, ne wobe ame yiwo sesea Woawoe dena fi yi ke yime mi le, ame yiwo ke mesesẽ oa tsina mɔ dzi. Elabe le yi ke ye Mose kplɔ Israel-viwo dzo le Egipte ene, ame yiwo mesesẽ oa alo xɔse ʋɛ tɔwo wotsi mɔ dzi. Ye ta enu yi ke le veviɖe na mía demokratwo egbea nyi Togo be tɔtrɔ. Ablɔɖe neva Togo. Ablɔɖe negatrɔ gbɔ va na mí. Eye nyi nu yi ke le veviɖe na Togoviwo egbea alo demokratwo egbea akpe na mí. Yo Aƒetɔ Nikodem bia mede akpe. Enya tsutsu gbã yi nye nya ŋutɔ mabia wòe nye be, míenya be edɔ vɔ̃e ɖe le xexea me woyɔna be Covid 19 eye le Togoa edɔa gale nu gblẽm. Gake míesese nu fliflifli be míaƒe ŋgɔgbedawo alo míaƒe gouvernement edzi be yeana be ɖeviwo woate ŋu atɔ suku dzi. Eye wo ɖevi yiwo le dodokpɔ ƒe xɔwo mea, woate ŋu ade suku eye woayi dodokpɔ. Ɖe le kpɔ be nu ma nyo nu nyuie be ɖevi la te ŋu atɔ suku dzia? Eye míenya tɔxɔe bena Togo mɔnukpɔkpɔ mele mía si kpakple nutete mele mía si bena míate ŋu akpa ŋkɔ dɔ ma le nyateƒe me o. Ɖe le kpɔ be ɖevi la te ŋu atɔ suku dzia? Alo wɔna buwo li eye míaƒe ŋgɔgbedɔwo ate ŋu awɔ akpe ɖe ɖeviwo ŋuti be Togbɔ be wonye sukluviwo hã, ne ƒe trɔa, woate ŋu ayi exɔ bu me hã. Leke le kpɔ be gouvernement la ate ŋu awɔ? Leke le kpɔ be míaƒe nukpɔgbedɔ la awɔ? Edɔdasi ke le míawo dzilawo si le nɔnɔme ma me. Aƒetɔ Nukatabiabia, egbe le gbɔ. Yo, nyemenya nu yɔ me le be gouvernement alo ŋkɔgbenɔlawo. Le nye ame mawo le fi ma, Covid-19, corona, womele tame bum tso Togovi ɖeke ŋuti o. Ame mawo be yewoana 6000 alo 10 000 Togoviwo, womete ŋu nɛ o. Be woaya nu yi ke wɔm wole le du me kpɔ, du bu me kpɔa ye ko woaxɔ kɔpi na be yewoawɔ. Womeɖo susu nyui ɖeke dedenyenye, agbetɔ be lãmesẽ kple tɔwo ɖo Togovi ɖeke ŋuti o. Ye ta ame mawoa, míŋlɔ be wo míanya wo dzo le zia dzi. Nye ye gblɔ mele, woa ŋutɔ gatrɔ ŋlɔ nu nyitsɔe be ah, sukua magadze edzi koo loo, ye wogaŋlɔ. Ye ta enu yi ke le dzɔdzɔm le du buwo me ye ko ŋlɔ me woatsɔ le, ye ko kɔpi me wole, woyɔna be kɔpi, kɔpi, eh, eh, nyemenya le yi ŋutɔ gblɔna nya ɖo, ye ko wɔm wole. Ye ta meɖe kuku be mía ŋutɔ Togoviwo míakpɔ mía ɖokuiwo dzi, míalé be na mía ɖokuiwo, ne leke be dɔléla megagblẽ nu tso mía ŋuti o. Vɔa enu yi ke li le veviɖe nye be Edɔ ya be vava mea ye Togovia kaka gba kpɔ be ame mawo le fima be wole zi dzia, e, tame nutasela yewo nyi. Nutasela yi ko wogblɔna ye nenem be amewo nyi. Womeɖo susu nyui ɖeke. tso Togoviwo ŋuti o. Woabe nya le eme gɔme Togoviwo meda akɔ na wo o. Akpasesẽ be du kplɔm wole. Togovi ɖeke meda akɔ na ame mawo o. Akpasesẽ be du kplɔm wole. Ye ta nu yi mebia tso Togoviwo gbɔe nye be mía ŋutɔ míalé be na mía ɖokuiwo. Yo míaƒe todzinɔlawo, mia ame siwo va ɖo míaƒe wɔna me fifia, miɖo la nya be míexɔ aƒe, míle xɔ aƒetɔ Nikodeme Habia yi nye parti politique woyɔna bena le Democrate ƒe ŋkɔgbeda eye míle numewɔ numeɖeɖewo wɔ kpakple le gaƒoƒo sia me. Mede akpe. Ke aƒetɔ Nikodeme Habia, medzi be magabiɔ nya bu. Egbea Togoviwo gbɔgblɔm be yewokpɔ be akɔdada le Togoa mele afɔ sɔm nyuie o eye ne yewowɔ tsatsiadaɖeame ɖe edzi hã, womesɔna dziɖuɖua ne ame ma o. Ke nu yiwo yewokpɔ fifia nye be yewoaɖe ame yiwo katã nye ŋkɔgbedawo ne dunyagblɔhawo, yewoaɖe wo ɖe akpa eye yewo ŋutɔ yewoaƒo ƒu, yewoakpe ɖe nu yi woyɔna be société civile ŋuti eye yewoakpe ɖe société civile ŋuti atutu da ɖe ŋkɔ ale be yewo katã yewoable abɔga eye yewoaɖe ŋutasesẽ dunyagbɔgblɔ si le Togo kplɔm kaka ƒe 50 nane ya ne yewoaɖe dzoe. Le kpɔ be nyateƒe wònye be woate ŋu awɔea? Eye egbea parti politikewo alo dunagblɔxɔ ƒe ŋkɔgbedɔwoa, womegba womegba ɖo naneke ate ŋu awɔ le avu sia me o. Aƒetɔ Nukadɔ Habia, ɖe nu me na mí. Leke wòale kpɔ ɖoe? Nume numekpɔkpɔ sinu aɖe, leke nuwo ate ŋu ayi ɖo? Gblɔe na mí. Ẽ, nya yi ke le gblɔ fia nyateƒe ye be akɔdada be wɔnawo le Togoa enye nu yi ke mele teƒe o. Egɔme be míaƒe te mínya be Ame ɖeke meyina kɔ kple ŋutasẽla o, yiwo míeyɔna be dictateur o. Míɖuna dzi vɔ mímexɔnɛ o. Ame yi nye dictateur mate ŋu tsɔ akɔ na wò ne le ɖu dzia, wò ŋutɔe la xɔ akɔa le si. C'est ça, wò ŋutɔe la xɔ dziɖuɖua, wò ŋutɔe la xɔe. Ye ta menye leader ɖe be nye nyi nya yɔ, menye parti politique ɖe be nye nyi nya yɔ. Togoviwo be nya ye nyi leke be nya. Ye ta magblɔ na Togoviwo be enya ma gblɔm wole mele teƒe be woatutu leaderwo dangbe ne woava. Non, womehiã la wɔe o. Ɖeko woatso akpe ɖe société civile ɖewo ŋuti ko ne wobo tso boe koa míabe hei. Ye ta enya ma ya nukpoli ƒoƒoe. Míatɔ te nukpoli ƒoƒo ne míawɔ nu ŋutɔŋutɔ. Míawɔ nu yi ke nyi dzumevi be nu, dzumevi dzeaglã be nu míawɔ ne míanya e, ame yi ke le zia dzi le fu ɖem na mí le mía wu ma dzo. Menyi leader be nye nyi nya yɔ. Megblɔnɛ xoxo be míatɔ te mía nɔnɔewo dudu, míatɔ te e, nukpoli ƒoƒo tso mía nɔnɔewo ŋuti. Ne Togoviwo be yewoatso akpe ɖe société civile ŋutia, mehiã be woabe woa écarter leader ɖe alo woa humilier leader ɖe alo woa dénigrer leader ɖe o. Me nenema ye o. Enu yi ko li enye be ne wowɔe ko míaƒe te míatso ne míazɔ do. Wobe gbenɔ dzu ye dɔna ʋu do tɔ akpe. Yo, enya ɖekae le nya si nye enye be eye le asinye gasiagame enye be míadzra ɖo míanya ame yawo dzo. Megblɔnɛ be Afrikatɔ mínyo. Ame ɖewo nyi Mɔslemwo, ame ɖewo nyi Kristotɔwo, kafi mía ame ɖewo mínyi tɔgbinuwɔlawo. Míabla go ne míanya ŋutasẽlawo dzo. Faure Gnassingbé, Bawara kple etɔwo. Ame mawo le cukaɖa dom na Togo dukɔ. Mia ŋutɔ mikpɔ le yi ke Katanga wu Bita le anyi tsɔ ɖa. Eda tui tsɔ tsɔ he tso kɔ nɛ abe gbɔwu me alo avuwu me le nene. Miɖo la dzra ɖo. Anya nenem be ame mawo dzo. Enya ma ɖeka koe le asinye. Ne Togo tsɛ woate nya nu yɔna be changement démocratie. Akpe. Yo mede akpe na wò, mede akpe be lele nuwo me ɖem eye nuwo me tsã xɔxɔ na mí nyuie. Enya bu gba le asinye tɔxɔe, enya ma míaƒe togovi ɖeka le Bruxelles eye bia ɖo ɖa. Nyemate ŋu ayɔ eƒe ŋkɔ o gake eƒe ŋkɔ vitsukue nye Alain. Ebe yewonɔ sesem flifliflifli so ga ɖe me ke be mia ame yiwo katã nye dunyagblɔhawo ƒe ŋgɔgbedawo nɔ C14 mea, be eva va eme be wovae sɔ ega home ɖe ne mi, wobe miliɔn 50 wosɔ ga ma ne mi eye mi magade miaƒe gowo me xɔ mia ŋutɔ miaƒe ɖoɖowoe. Gake ame ɖewo nɔ gbɔgblɔm be ao, be ega ma yewomesɔ wɔ yewo ŋutɔ ŋutɔ ƒe ɖoɖoe o gake yewokɔ kpe ɖe avɔa ŋutie. Aƒetɔ Nikɔ Hadam Habia, wò hã le nɔ Sekatɔza me le nye ŋgɔgbe da eye le kplɔ Sekatɔza le wò avu sugbɔ ye amesiame nya, amesiame nya leke le nɔ ɖo eye nuteƒewɔwɔ, amesiame nya wò nuteƒewɔwɔ. Leke ega miliɔn 50 ƒe nya ŋutɔ nɔ ɖo ate ŋu aɖe eme na Togoviwoa? Nukae dzɔ tutututu ta? Aƒetɔ Nikodem Habia, ɖe nu me na mí. Meɖe kuku na mía nɔvi nyakakadɔwɔla be alẽ be nya nyi mate ŋu ɖo ŋuti o. Egɔme nyi be fi nya me le ale yi ke míawɔ ne fɔr nya si gbe wòadzo le zia dzia, enye nu yi ke le veviɖe nam. Togovi yiwo ku va yia, ele veviɖe na wu gama yɔ me mi le. Ye ta. Ema ya nye mate ŋu ɖo ŋuti o, nyemeɖo nya ɖeke la gblɔ. Nya dɔe be nye nye nya mawo. Nu mɔ medzɔna dzi na nye o. Nyemeɖona nene be nu nya mawo ŋuti o. Fi mele fia megblɔnɛ gasiagame. Menye awa dzre kple ame, atsɔ enya ava tsaka amewo me kple tɔa. Meka gaɖe nya mawo toe? Fi ka nya mawo tso va yim? Be miɖe asi nya mawo ne míakpɔ nu ŋutɔŋutɔ gbɔ míawɔe. Nyemeɖona nene be nya mawo ŋuti o. Meda akpe na wò. Yo aƒetɔ kple aƒenɔwo, mídza ɖo alɔ te na egbe ƒe wɔna ale. Eye maɖo ŋku dzi na mi be míxɔ aƒetɔ Nikodema Habia, eye nye parti politique woyɔna bena Les Démocrates ƒe ŋkɔgbeda. Aƒetɔ Nikodem, enya ke nye taƒonya le asiwò na egbea ƒe wɔna, ye nàgblɔ na mía todzinɔlawo kpakple mía Togoviwo yiwo kpɔtɔ le avua me be tɔtrɔ ne wòava Togonyigba dzi. Yo, enya ɖekae le nya si nye nyi be, eye le asinye gasiagame nyi be míadzra ɖo míanya ame yawo dzo. Megblɔnɛ be Afrikatɔwo mínyo. Ame ɖewo nyi Mɔslemwo, ame ɖewo nyi Kristotɔwo, kafi mía ame ɖewo mínyi tɔgbuinuwɔlawo. Míabla go ne míanya nutaselawo dzo. Faure Gnassingbé, Bawara kple etɔwo. Ame mawo le cukaɖa dom na Togo dukɔ. Mia ŋutɔ mikpɔ le yi ke Katanga wu Bita le anyi tsɔ ɖa. Eda tui tsɔ tsɔ he tso kɔ nɛ abe gbɔwu me alo avuwu me le nene. Miɖo la dzra ɖo anya nenem be ame mawo dzo. Enya ma ɖeka koe le asinye. Ne Togo tsɛ woate nya nu yɔna be changement démocratie. Yoo, mia hã miatɔe nye akpe, miawoe le dɔ dzi. Egɔme nyi be fi ke woyɔ mi le na Togo be nya koa mi ɖo la tɔ. Ye ta eh, miabe dɔwɔ nyo, miawoe ɖo la wɔe. Akpe na mi. Akpe. Yoo, míaƒe todzinɔlawo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, mede akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ. Míewu egbea ƒe wɔna nu ale. Míexɔ aƒetɔ Nicodème Habia yi nye parti politique woyɔna be Les Démocrates ƒe ŋgɔgbeda. Ke nyea meyɔm be Serge Kɔmla Dzovɔn. Ke ne Mawu meva o koa, ke yɔɖagbe yi la gba vaa, miaganɔ to dzi, miaganɔ Radio Milawe ƒe yabalawo dzi. Mawu nekpɔ mia ta. Midɔ agbe, midɔ agbe nyuie. Esɔ miafɔ ne miaku drɔ̃e viviwo. Miafɔ sɔŋdigba kple dzidzɔ. Míebia ezã bɔkɔɔ ne mia dome amesiame. Bye bye.